Wow, baga nai. Di boto kupu-kupu ido na baga ibana. Dang di boto. Boa sama baga di bahen Jehovah. Asalas roha. Lomo rohana asa bagak idaota. Bayak koma molo di idaho maragam kupu-kupu. Baga nai. Di boto hodo mulana kupu-kupui sian gilo-gilo. Lucu hian kan? Wow. Ha. Adorang somar tolor, ikon dipilit induk nado bulung-bulung naboi gabe inganan jala si panganon di tolori. Mantap nai. Sian gilo-gilo. Boy jadi kupu-kupu. Ido, denggando sudah ditopa Jehovah tuhita. Bagak kan? On patuduhon holong ni Jehovah. Hato manian ro para deso iate. Asa hupar siajari sudah taringot kupu-kupu na ditopa Jehovah. Bagado sudah topan ni Jehovah. Nadia lamani roham.